Ani bwrwi, yong sokra bis gwnang. Pa soi jona chwla no nosto khaikha, ano nosto khaikha. Ani life nosto khaikha. Ani bwsa twi no ta palaya. Bwsa mak tham. Nini tongmung chamung bohut hamya. Sinal. Sabni nukhungno nwng nosto khlai tongkha, jotoni nukhungno nwng nosto khlaio. Sobab hamya. Nini bwsa bwtwi tangwi tongkha. Nwng nukya da? Lachiya bwrwi, sinal bwrwi. Buini nukhungno nwng tamo khlai tongkha nwng aro? Bwsa khibiwi, nukhung khibiwi. Nwng sara bo moi satongnai borok buya, lachiya. Chwng khe nukya da nini tongmung chamungno, chwng tobo saya. Tobo hinya nono. Swdano nwng lachiya da? Biskutrok bwtwi swita nono, phaidi nono. A biskutrok bwtwino swiwi na, kasini naro se ang soranai. Lachiya rokno, bui swrwng baio, bui rwng baio. Kirima bo kwrwi, lachima bo kwrwi. Nini nwsarok bui hai bunai buya, tongnai buya. Nwsarok kisa borok suda hai khe tongda jao, kwchang kwchang. Ma khebo nwngkha, ma khebo nwngya. Abono nwng sam nangano sina. Lachiya! Omo hai bis gwnang bwrwino iko bwsa maktham chikon chikon khibwi kalangnai, orondi borondi khalai kalangkha. Tai soi jona chwlano bo khibwi nai nogo bo phaliya bwsa yakarwi kalang thangwi nai, iko bwsarok saichung twi nai kako koko khe twi tongjao. Songwi charanai kwrwi buma bupha bo mangnwi hamya hamya kalaijak. Sabo twi charanai bongno. Hai khe mang bo. O bwrwini soi jona chwla hai da? Soi jona chwla wngjak, hwnkhe ko soi jona chwla bai thangwi nai nogo phaiya ko, 3-4 mas rok tongwi o, hakhe nogo phirogwi rok phaio saichung saichung rok, hwnkhe abo khe chwng tai narwkliya, o bwrwi, o bwrwino bo jaga nukbai naijak bai di. Tam bini bwsa o jaga hwnkhe khorok bwswk? Khoroktham chwla rok mang chikon chikon chikon. Bwswk tor bai kha? Mane okora kisa ko 9 bosor kakhana tai mangnwi hinkhe to chikon chikon chikon, mane 5 bosor 6 bosor sikhna. Bono khibi kalangwi nai bo. Boko bobo? I ko chikon chikon ja siko maktham. Bwsa omo sumsuk tor baio khoroktham chwla mamang bwle na? Chwla mang. Obo hai khe mang de bo tei onyo jaga ro bo de bwsa wngwi kha tamo? Bwsalwng wngglak, bwsalwng thotong jakliya, to phano bo ma hai yongphak bis gwnang, bo tei o jibon bo, o bini jibono life no kai khibliya, bo hakhe no thangsinai. Oro tongo, oro baro, oro tongo, oro baro, omo khe mang si nosto khai tong ta na? Hakhe mang bo tongo, hwnkhe chwng bo tei. Bumung tam bini? Tamo Songita, Songita. Sukini? Sutini da? Asol hwnkhe Sutini? Norok nukma khe tamo? Chwng nukma hwnkhe ko tam hwnja? Chwng hamjwk se bwle, abo hamjwk se bwle, ani hamjwk kalai. Nwng bini tam kalai? Ang bini kaki kalai o. Bini para khe boro? Mohoramo. Bini para Mohoramo do. Nwng da puilani chwla? Ang puilani chwla. Nono karwi tei soi jona bai thangkha bo? Soi jona thangkha. Tei da bangkha? Aswk soi jona thangkha, soi jona bai no. Soi jona borok thangkha ta. Tabuk khe boro thangkha? Tabuk hwnkhe bwsang thangkha saimanya ang. Nwng bai nono kwlang yakarwi kwlang thang phuru pore, masa bai, tei masa bai, tei masa bai, tei masa hai khe da bari thangkha. Hwnkhe thango phaio. Thang phaio, thang phaio. Thango phaio. Thang phaio wng tong. Haimang, haimang soi jona, soi jona kha bo, soi bar. Tam narakjakya, on jaga thangma narakjakya. Narakjakya. Tangwi? Tam karjan narak bwsa gwnang hin narakya ta. Hwnkhe nwng bo thango, hwnkhe nwng narak phiro, thango, nwng narak phiro. Ang tei narakya bono, ang bwrwino, agi sima hai wngkha. Tok tei narakliya ang bono. Norok puila phuru tamo khe kaijaklai? Hamjagwi kaijago. Hwnkhe tabuk hwnkhe bahai kwmai thangkha? Bo bazar thangnai mela thangmani. Bo mela o? Chole mela thangmani ko phailiya nogo. Chaja paini thangmo, chaja paini thangmani phaiya bo. Hwnkhe bahai khe kharwi thangmani saimankha nwng? Ta phone bai nugo ang. Phone khlai naimani reason go nukta. Mobile o. Phone o sabai nuk? O chwla bai nugo. Tam khlaijak? Kwbang laijak nugo bongno photo o. Aphuru. Bazar o tam charger paini thangma da waising chwla bai kwbak tongya? Abde charger? Abo tamo kon charger hai jabana bo. Charger wngya mole bina bo. Tamni mobile nukha nwngkhe? Buini mobile nugo. Non da naidi hinwi roho? Ano naidi hinwi hokha tei hibo. Ano naidi hinwi hota. Kisa bo mote hinkhe ba, o bwrwi mote hinkhe ba. Nwng tabuk tam nai hinkhe? Ang tabuk tei bono hamjakliya, tei narakliya bono, phai phano. Nwng no narakliya o bwrwino, hwnkhe nini bihikno, hwnkhe nwng tini tisamani karon tamo? Bono ang narakya hinwi tisao bono. Ani bwsa, bono nosto khlai kwlangkha, ano nosto khlai kwlangkha, oni chwla nosto khlai kwlangkha. Soi jona borokno bo nosto khlai kwlangkha, jibon hai tang, bini nosto ta khai tong. Bini tomungno lukorok sini saima swtwng, bo hai no hai tisa rwo. O je malik bwsai samani hinkhe, chwng khe kom swngjagwi tongo, chwng mokol bai nukmani hinkhe lekha chini lekha le se lekha baiya. Tini thangkhe khwnano phaio, bongno chwng waisa phuru bo chwng bongno manjagwi chwng bongno bo chwng waisa phuru hwnkha, nongno loi sanai khe sari di, sari ya khe chini bwrwi bodol ro ko phaine chwng nongno swpraknai hinwi bongno hwnkha, sab saka borok tamni hwn. Norok ano nukba abo hai khe sao, chwng to bongna aphuru jaga romliya, abo buphuru Kali puja phuru. Chini oro Kali puja phuru. Aphuru chwng bongno naisimwi tongo, chini bwrwi bodol buma chwng bongno naisimwi tongo. Hingke abo chwla hingke boroni Kamalnagarni thuruksa, wansa. Thuruksa. Hingke a thuruksa jana manwi bo kharwi thang paikha. Omo khe se borok buino thango phaio, thango phaio khe tong. Hingke aboni pore hingke horni 3ta o hingke oro orchestra bo tongo chini oro aphuru. Aphuru hingke hor 3ta o hingke chwla kephe khwlaina buini ukuluk ukuluk sori kina o khe achugwi tongkha bo. Bo khe tamni bagwi nwng bini tam khlai? Ang boni mami. Bo khe tangwi hai obo hai wng? Na bwsai bai bujago, na satokjago, na charya khanaya tonjago, tamo a karon? Bwsai bono bo buya, tobo tokya, ma chaya ma tongya, kunu buya. Borok hingka hingke, o yong phak bis gwnang, moto kwbang, abo hai borok. Chwla masa bai wngya, bo moto kwbang. Borok. Onek borok sao tabuk, omo twi de laisimi singsa kok. Onek borok sao, kaisa nukhungni, aro bwsai bai satokjakna, tongmaya, bujakna, chuwak nungwi satokjakna, chalokjakya na, charwjakya na, khanajakya na, hai wngwi no bwrwi rok kutulo, hai rok baksa bui uansuk tongbai ta, hwnkhe bongni kahini le bomo hai wngna. Borok o tanglaio, chalaio, bwsai tangwi phaikhe bo khoksa manwi bo bihik yago, khoknwi manwi bo bihik yago. Nogo hati somojo khe bwrwi se sana nango, hwnkhe ko borok thangwi borok paio, bwsai je bazaro thangya, buini oro kamalangwi phaio, bihikno rang rw phaio. Borok poti bazar bazaro thangwi nai, hati rok khalai naio. Yabo hai mang. Hwnkhe kunu bujakmani, satokjakmani, charya wngjakmani kunu kothona khe kwrwi ta? Ehe, ehe, abo hai kwrwi. Abo hai kwrwi bong. Bongni walaimung kwrwi. Hinkhe waisa phuru hinkhe bwsairok bai bubai kok sainai manjagwi, kisa bwsairok bai phungsaro phungnwi bujakha, latha bai buya, yak bai bui rwkha bihirokno. Yasung ta. Hwnkhe aswk sara Tripura o tisajak khe simi se omo hai gothona rok nukjago. Tisaya wngwi bo kwbangma choli tongo hai da. Jodi omo hai khe tisajak ya hwnkhe abo thanglaimani phailaimani abo bondo dang thang. Choli din tongna bole na. Obo hai khe kok thumnai rok tisaya phano bui thanglaimani kharlaimani abo choli tongna le. Choli tongo. Tisajak ya khe phunukjak ya khe nukya aswk se le na. Nukya ta, kwbangma nukya ta. Hwnkhe o bwrwima hwnkha hwnkhe belai thaichungo yongpha gwnang mani, yongpha hinsa se tei bis gwnang. Hwnkhe bono tabuk chwng tamo khlai lainai? Bo soi jona, tabuk norok samani khe bo bai khe sat jona. Hwnkhe bini bo nosto khai rio, bini bo nosto khai rio jibon. Ahai da, hwnkhe oro tabuk chwrai rok tin jona ni bo jibon nosto. Bono to charya khaniya, abo hai record kun kwrwi, buman bo record kwrwi. Kwrwi. Bwsarok buya, tob tokya. Hwnkhe bono o bwrwi no khe chwng haino phiyogwi tonlai sinai. Hwnkhe joto lukuno no sao, o bwrwi nukha hwnkhe bo bwsabo maya, operation khaijak bwsa mayani. Joto lukuno sikha hwnkhe bono ta gwdal sidi o bwrwi bai. Jibon nosto wngnai khe bo bai tong nosto wngnai bole, hai gwdalo thango phaio. Ta bo chwla bono nanai hwnkhe bo bwsa bwtwini bo bini jibon la nosto kaham no ba hamya nosto wngwi thanai bobo. Obo tisamani karon hwnkha hwnkhe ang bo tisalaiya hinwi tongmani, obo tisamani karon khe o bwrwino jodi nugwi tongkha hwnkhe norok bo kisa sotorko tongbai di. Nini rang bwswk tong thangkha bo? Rang aphuru 4500 tongwi thangkha rang aphuru. Acha. Ang bo samkhai tongo aphuru. Nini don rang total thangbrum brum bwswk bwswk tong thang bo? Thangbrum 8000 tlang thang, aiswk tlango 4000, 5000 hai. Tei tam tlang? Tei ri rok tlang thang logi bini ri rok. Bini yago joto rang tongmani bo tlang thangbai ta na? Tlang thangbai bebak no. Hwnkhe nai nai sidi, bini bwsa khoroktham chwla naithok naithok no se bo maya nangya hwnkhe soi jona sat jona omo hai chwla rok no borok je bukhuk twi phaimani. Soi jona sat jona chwla rok ni no se maya nangya khe, nono khe tam maya nangna ba? Kebno phano bo maya nangmani tongla khai diba? Nono bo khwinai, bono bo khwinai, nono bo khwinai, bono bo khwi man ta bo. Bo tongna bo bibon khlainai te nosto ba. Bwkrajwk sa hamya mangnwi ko bai bai kumui ko sari hamya ja hain tongna jao. Babono sabung sabung bo mai chanani naliya, kusubo naliya. Oro naidi hwnkhe bo aro thango, aro himo, aro thango, aro himo, yang bwkrajwk hwnkhe ba twi ma nungya, twi ma tukuya, raprai tongkha. Bono hai hinwi aphuru chwngbo hwnjak. Ma, mo hai tang di, nini nogo tong di, nwng sai rok samung thango, nwng tang hai wng, chwng phwrwngjak, phwrwng phano bo chini kokno gono buya. Bo kaisa ang nokno swngna muchungmano oro bwrwi kwbangma tongma ba, bwrwisuk bo tongo, okra bo tongo, chwrai bo tongo. Bo tabuk Tripura ha o bwrwi rok bisi bak nukhung yakarwi thangmani nukjak tongkha hai da? Tongo. Obo hwnkha hwnkhe tamni bagwi wngna norok le tamo chwng obo khe tisai phunukma bagwi da swrwnglai swrwnglai tei bo wngna na tisai phano da choli tongna tamo hai ma tong tangwi bwrwi rok nokni aswk ma nongkhorlaikha. Abo ba tabuk sana thangkha ba bini bwkhao tamjani wngwi tong, abo bo saimanya bwle, chwla bo saimanya, bwrwi bo saimanya, hamjakmani Desh ni guni da wngkha, tamni guni ba wngkha. Agini, ba sikla rok kharlaimani kom si, kom si. Tamo kaijak, kaijak si bitalai markuk. Sikla rok khe khalaiya, sikla rok. Tamni babi? Ang bo chajakya, jor tikhe ang bo chajakya to, omo haino sitara nugui ni ang bo kisa phano chajakya to. Je bwrwi rok thang tongnai rok, borok bwsai, bwsaini mang da dos wngna na, bwsai bujago, tokjago, satokjago, hinkhe wngkha chariya khanai tongjak bagwi da nukhung nongkhor baina. Bwrwini onek dos ta, chwla bo tamo abonani. Kwbang rok. Chwla masa bo wngya, amtwi rok se abo hai khe thango. Amtwi bwrwi rok wngkha tamo khaina nangnai? Moso, moso ni bere moso bobo yok, jotono sai mano, moso bilati hai yok. Moso, abo twi rok sina nango, saji man. Bumang bupha kaisa yapharwi mani, abo bai tong maya, bo bai kaisa bai wngya, abo bagwi bo char panch jona chwla ma kaharo, ai abo hai bwrwi rok se mo hai wngo. Wansukma kwrwi rok, babima kwrwi rok, ang hai wngo ta. Hinkhe nini wansukmani khe abo hai te na? Je sak motok tongna muchungnai rok simi se borok bwsai, bwsaino, bihikno, ko bwsano yakar kharo hai te na? Abo hai ta borok kharo ta. Borok somajno lachimi singsa khlaimani kuno dorkar se nang. Borok lachina bo siya, kirina bo siya borok. Borok nijini dehar se tongthok se borok sino, sino borok. Norok le tamo wansok, norok le kisa boyos wngkha ba norok swng nai sino. Ang ba tamo wansokna bini o dunia se choli tongmani, tamung, tamung. Nugui khairok ta. Hamne no mobile twi kok sao, hai wngkha. Ihe, o je wngwi tonglaimani, o borok le tamni bagwi wng khna aswk. Dunia da painai khna tamo? Dunia ba painai naikha ta, omo ba. Bobo wngo, bobo wngo, bono nugui swrwngwi wngnai bo tongo. Hingke buino kho thangwi nai bono aro ta tongsongno ba, baro thopsa tongya. Bini bwsa bwtwi rokno bo khairokma bo kwrwi. Somoi bini bwsa rokno ang Mwtwi rokno phiyogwi ton khe le tangno, tei tisaliya. Dunia sinithwng, o mwtwi bwrwi akol sitrano, tomung sitrano, jotono sinithwng hwnwi jodi phunukya tongkha ta. Hai, je jaga phano thangwi nosto khlai tongwi bai sithwng hwnwi phunukya tongkha tamungno. Buini nukhung tei nosto wngnai ta. Aro bo hai, aro bo hai wngwi tongwi nai ta bo. Aro bele bele, aro bele bele wngwi tongwi nai ta bo, buini nukhungo. Omo khe tongwi nai ta. Bai chwng tisamwi omo khe tisai norok ringwi, chwng ma tisakha, tisamani chini le kunu chaya da tong? Chaya kwrwi, omo kaisa chamani kok se. Mo right kok no. Hamni no, mo hengano, mo thangano, chwngbo nukjakno. Bwsa bwsano khibi sapta kaisa rok tongwi yano, nokol hartam rok tongwi yano. Bini bwsano bela bela nukwi ang somoi himta tukui nani. Chini nogo mai chadi, hinwi charinai ani sukni ri rokno karnani, chumnani rok rinai khe ton ta ha. Waisa wuisu khe nogo tong thangphuru hwnkhe. Hwnkhe bini bwsarok hwno, "Ei, nini ma, nini ma da phaikha?" hinwi samani, "Phaiya ko, borok thangba sido," ya haino rok sata. Ang songbo. O je nini tabuk logini bwrwi, nini bwrwi ta, o kwbakjak chwla no, kwbakjak chwla nukmani, o chwla no nwng si sini? Ang siniya. Boron se saimaya? Boron saimaya ang bo. Phone da khainai se nini bwrwi no? Phone khaimani phone hamya. Line. Tini bai khe koi din wngkha? Tini bai khe poi tin busi bar wngkha. Tin da busi phaikha, tini bai khe tin bar. 20 din wngkha. Mas ka sekai tongkha? Mas ka sekai tongkha. O ma. Ima hai. Hwnkhe obo hai je sara dunia o chini bisirbak nukjakmani Tiprasa rok kharlaimani, birlaimani, yang thang, yang thang phailaimani, omtwi rokno bahai khe mwthak man, tam nwng le idea tong? Mwthangna phano se borok lachi lachi liya, mo hai bwrwi rokno nukha hwnkhe, kharnai bwrwi rok, mwkhang nukha hwnkhe joto lukurokno ang ma sao, mo hai bwrwi rokno nukha hwnkhe no bwkhanai sachigwi nai bono rok musi tongna nango, nungna nango, omo hai bwrwi rok wngkha dusto, bihik bwsai khibi thangnai rok bwrai dusto. Swrwnglai swrwnglai o ani bwsa phwrwngnai bini bwsa swrwngnai abono bono media o bo nukma logino bono thangma logino bo hai nukha bono thangwi se kuthumwi buna nango a bwtwi bwrwi rokno. Kaisa nukhungni jala twi nongkhorwi thangkhe abo ekta kok hai diba? Bwsai bai satokjagwi ma chaya ma nangya, ha, buphere saphere khaijagwi abo nukhungni nongkhorkhe abo ekta kok, abono to somaj accept ma khainai hai da? Bono to ma basi rwnai. Kintu bwsai satokma bo kwrwi, bwsa bai bo jala khaijakma kwrwi, khe bai bujakma tokjakma kwrwi, sak motok hamna bagwi sima yang yang guri tongkhle, obo rok le chwng bahai khe tam khlainai? Abo ang kobo khale lukurokno jotono no mo hai bwrwi rokno hwnkhe bono paise paina nango, a bwrwi rokno sinalokno. O chwla wngnai rok bo bobai tasta gwdal thung. Chwng aswk nukha, mobile rogo nugo, jo jaga nugo, bwsai bai bujagwi thangkha, mo hai wngwi thango, hai khwnaya. Sudu bwsa khibi thango, bwsa khibi thango, bwsa kabo, bwsai kabo, abtwi mangsi nugo chwng. Kunu sasti rijakma thangya, o bwrwi bo sasti rijakma thangya, bini sak motok ni bagwi thango bo. Abtwi bwrwi rok sak motok ni bagwi thango. Hinkhe nini bahamjwk no le bui sai tongbaio kwbangma bahar no thangkha phaio akol sitra hinwi. Nwng le nini bahamjwk no tam sana muchung? Nini bahamjwk khobor? Ani hamjwk khobor bo hamte kok tongmani hamya, sobab hamya. Buini se haino bagan bagan sawano kok sawano bo bai. Nwng le neta nuk? Nugo asugwi sama rok nuk phano ang hai swngjak ya te. Koi borok thang phaikhe na? Kwbangma thangkha, waisa ma bwrwi thangkha. Yang bwsa rok ko mai masa jaya sai sari homni muthuta ang nai tongmani, naichomwi tongmani. Songya, haino. Chari mani bang. Nor khe tamo wngkha? Ang sori hamya, 2 bosor se kwlai tongkha. Himaya. Naima hamya tongkha, doctor bo hamya wngwi tongkha. Bahai nini chamajwk song khobor da mankha? Ang chamajwk kwrwi, chamajwk bo kwrwi, buma kwrwi, bupha kwrwi hinwi tongthung. Bo bwrwini buma bupha kwrwi? Kwrwi. Takhuk bukhuk? Bwta simi tongo, bwta song tongo. Bini dara le bahai? Bini dara hai buino tangwi se tongte, kwrwi. Khwna khnakha bini bahanajwk ayang on jaga thangmani. Ang khani nangmani khana phano borok naimani tangwi chana nango. Hai se na. Oro phaimaya bahanajwk naiphaimaya. Boni buma bupha khe tamo kha? Buma bupha thwijak, aphuru no ang malai se no hamjwk malai se no thwijak. Abo si tongna rwngya na? Tongna rwngya, abo si buma bupha kwrwi bo tongna rwngya no, nangma tep se rwngya, tep se rwngya. Nor le satongma te tong? Kwrwi ang tamo satong bini bo songwi se wano, ang songwi se wano, songwi bo riya. Nini bwsla le satongma rok te tong? Kwrwi. Abo khe nok nokor tha? Satokya bo se kwplai. Omono bwsaino kutugo. Abono hwno ang teibo thamchi kakugo, ang tei bis kakugo. Bono ang naisingna se muchungya bini mwkhangno. Daily no mohai mang khe nwng joliya da bono. Protidin mohai mang. I bwsarok bo haino ma tuku jaya. Haino sanja kwlai kheno haino gerogwi tika tola rok khe thubai jao. Hwnkhe ang bwswi ba maya nang bwle, maya nangwi ta haino chwla. Bo bwsano ponjo se hamjakya hwnkhe. Buphang tola tola kok sawano, bwkrajwk thangma bo siliya, bwkra twi ma tukuya bo siliya. Protidin no mohai ma samung phano nangya, twi ponjo khogwi tukunai kwrwi. Yoka ani bai no swngkha hwnkhe hai mang hwnwi ani bai bo ano hai mang sapaio. Ang bo hai ta ani bai ni ro mui rok da tong mai rok da tong hwn tuna phaikha hwnkhe buphang tola rogo ano phano koichang sai wngya, sai tong ta chwla rok bai. Hwnkhe ang teibo maio tamo hai wngkha chwla mo ba hwnwi ang bo guardian no bai no ma sapai ta. Hai rok wngo, waithang waibrwi no ang hai khe sa sama nukha. Buphang tola tola sao, sanja jora rogo, diba rogo. Mokol tei hoku kao ani, thamchi narwk maya ang nukhe. Jolio ang bo, sini nangwi nainani muchungo ang bo. A somoio. O bekereng kwrwi bai rwjak hwnkhe bo taloka se ma phatinai. Aswk wngnai. Rwjak hwnkhe bo ang bai. Aswk thamchi kao namtwi tongmung nukha khe no. Je kasik sori hamya phano ang bo kisa le togwi nainai ang bo. Aswk a somoio ang jolio. Ang thungsa phano togwi maya hai da. Manjak. Nong somoi rogo omo swk somaj de dera? Deraya, chini somaj omo hai wngya. Tabukni aswk birlaima hai aswk kwrwini agi? Kwrwi. Janja nogo tamgwi nok tongwi ba norok nok kwrwi hai khe bui nogo berai, nok nok kwrwi da hwnjago ama babu bai. Chwng ma kutuliya. Ma kutuliya, ta phano mami songrok phano sakhi saimano. Chwng hwnjakya, chini joma rok amtwi. Tabukni jorani borok hwnkhe belai aglai bai khe na? Tabuk khe betalai ni wngkha, tamo aglai kha, tebsa yak lai suka ta hwno, swrwnglai swrwnglai bebak swrwngbaio. Bodin mohai mang ta hwno, tabo sikla bi sikla khe khasa khaliya. A bupha masa mangni bupha phano bwrwi sikla no twi kharsinai gothona. Tebsa kwbangma. Tabo tei lekha se kwrwi khe. Sukini, nini tongmung chamung bo bebak sai ma kha. O chwla bai nwng thik khe tongnai khe tongnai tong khe no o chwla bai khe ma tongla. Nini tongmung chamung bohot hamya. Sinal. Saboni nukhungno nwng nosto khlai tongkha, jotoni nukhungno nwng nosto khlaio. Sabab hamya. Nini bwsa bwtwi tangwi tongkha. Nwng nukya da? Lachiya bwrwi, sinal bwrwi. Buini nukhungno nwng tamo khlai tongkha nwng aro? Bwsa khibiwi, nukhung khibiwi. Nwng sara bo moi satongnai borok bo ya, lachiya. Chwng khe nukya da nini tongmung chamung no, chwng tobo saya. Tobo hinya nono. Chwng da no nwng lachiya da? Biskutrok bwtwi swi nono, phaidi nono. A biskutrok bwtwi no swi na, kasini naro se ang soranai. Lachiya rokno, bui swrwng baio, bui rwng baio. Kirma bo kwrwi, lachima bo kwrwi. Nini nwsarok bui hai bunai buya, tongnai buya. Nwsarok kisa borok suda hai khe tongda jao, kwthang kwthang. Ma khebo nangkha, maya khebo nangya. Abono nwng sap nangkha bai sina. Lachiya. Ih, bini bwsarok hai te somote ma tukuya ma chaya. A nogo dol sa basa tongo hwnwi ang subai thangwi laio, chai laio. Mai ma chaya bela bela. Ai tukubai, tukubai thani si nogo ma chanani. Nang somai mairok cha rwo. Thanglai jao anor mang dol dol. Anor ma chama ba anor thangbai jate. Yang bwtwi khe sori hamya. O somaj ni borok khe bono tangwi jaga rwi si ma tongo sela. O changna rok khe chaya hwndi ka. Bo tangwi chaya hwndi sela. Kaisa nukhung kaisa khe thang tongo, kaisa bihik hinkhe. Tangwi tisa nai sela. Rwngbai thung lachi thung hwnwi tisa ta. Bobo, boso lachiya, kiriya. Lachima bo kwrwi, kirima bo kwrwi, lachiya bihiya bwrwi. Abtwi borokno khala nok jaga rwinai, chamung numung rwsinai, chuwak makham kharsinai, charsinai. Aswla bo bokhorok mami hai mano, tonwi naigra de nwng sai mano no. O musuk naitugna thangkha khe bo haino homde mobile masa chakjak. O koilo ano nukte masa, ai jolo jolo hwndi hwndi ba. Tamsla bo jolo jolo hwnkha ta ang bo. Tam khwnano bosong hwnwi hwno. Hwnkhe sab khlai do sar ta ano. Hwnwi molo off khe rwkha mobile bo. Hwnkhe ang o haino khlai phikha a borok. Hwnkhe aphuru khe tam hwnkha bo. Romdiba kotorni bihirok hwnwi ang hwnma se, romya tongthung hwnwi hwno. Hwnkhe nini takhuk bukhuk da nangwi khlaikha, jo romgra di hwnwi hwnkha ta. Ang sa, are bujana jolo jolo hwnwi hwnkha ang uansukha ta aphuru khe. Uansa bai de kok sai tong tamo? Uansa bai nang na bo, hwnkhe aphuru khe bo hwnta. Are bujana jolo jolo hwnwi hwnkha ang aphuru khe uansukha ta. O mo twiyo phaimani ang twiyo se hwnwi. Twiyo hwnwi samani wngna ta hwnwi ang uansukha. Jolo jolo mane twiyo hai ta? Ani bwkhang babi kha ta, o. Ang twiyo hwnwi hwnmano. Ta hwnwi yang phagila, yang phagila. Jolo jolo hwnwi hwno. Yang phagila. Yang phagide. Engineer khani tong do. Obo tam hwn jolo jolo hwnmani? Jolo jolo hwnmani bo abo ami san kota aise hwna rwngya. Ami to san kota aise thako. Boye thako, kisu deri oibo, e kotha tara kon logina, dam ta. Mane o bwrwi bo sana rwngliya ta, o sana rwngliya ta, a wansa sana rwngliya ta. Ang tukuna jolo hwnkha ta, ang twi tukuna phaikha hwnman ta. Hwnkhe ami to san korto aise hai hwna rwngya, hwnkhe jolo jolo hwna ta. Wa, wa, wa. Ang twi tukuna phaikha hwnman abo sana rwngya ta. I maliya ta. Cholina khe rwngo wansa kok maliya ta. Ami to san korto aise thako hwna rwngliya ta bo. Boya thako ami aibo hwna rwngliya ta. Nwng khe boro abo bohrok khwnai to? Ha? Sao khwnao. Tabo iko swng hai khe jolo hwnwi tabo buai. Nwng khe khwnai tong ta na? Ang khwnai tong ta, musuk naina phai ta eko. Bo twiyo abo, bo twiyo tuklai. Ko koilo bokno nok tola koilo. Hwnkhe ang musuk naitugna phaio. Mane bo, o twiyo tong tei sari tong khna ta na? Madu koilo tong tei bo haini sai tong ta. Hwnkhe ano bujijakna kiri da bo jolo hwn simi da sai rwkha abo ang saimaya ta. Busi si mai, buphuru busi mankha jolo jolo hwnwi mani. A jolo jolo hwnphuru khe ang sang saichungno babi uansugwi naikha ta. O, mo bujijakna kirinai ano bo jolo jolo hwnwi sakha ta. Hwnkhe ang aswk bai buji kha ta bo hwnwi ang uansugwi tongkha ta. Hwnkhe phaidra bo haino bo aswk siya se. Bwkra kalungma o toktwino serine bwtwi khlai songdi hwnwi rwphaikha po. Toktwi dui ali. Hwnkhe a toktwino thok kare thok rwinai, piyaj rok rwinai. Thok chaphurkha toktwi bokhang bokhang gwnang serka. Kererang kararang khlainai serka po. Tangwi? Bwkra. Kok sai tongmani bagwi de, interest bagwi de? Ehe. Bwkra o kalungma toktwi baja serine songdi hwnwi rwphaikha po. Bono? Bono bahamjwkno kalungma hwnwi nai. Te tongkho, bwkra le te tongkho? Bwkra tongo, hwnkhe aphuru a bahamjwk bokobom thogo rwinai kerang karang khe songwi nai rwkha po. Hwnkhe bwkra mai chanani hwnwi naikha hwnkhe thar bai khojamala toktwi bokhorok kerang karang kung pho. Toktwi bajar serwi songdi hwnwi sakha ta bwkra khe? Toktwi bajar serdi hwnwi songmano bo bokhong bokhang rwinai serwi bwtwi rwi songkha tako. Nini bung tamo? Soni Debbarma. Nini boyos bwswk wngkha na? Hamya. Nini bung khe? Sujit. Sujit. Surojit. Nini bung khe? Biswanath. Biswanath. Biswanath kaisa, Sujit kaisa, Sonjit kaisa. Nini ama thana phuru nono kun phano saikla? Saya. Non le? Saya. Kun phano saya? Non le? Saya. Aswk tin char bar thangmani waisa phano nongno saiklangya? Maya nangya da nongno tamo? Nangya. Kisa phano maya khaya? Nini nana song, nini dai song, nini babu song, nini amano sato satok? Norok sato satok? Satokya. Norok jala daru belai? Nini ama hwnkhe tangwi thang norok saijima? Saimaya. Nogo kunu walai suklai kwrwi na? Thik ase. Mo hwnkha hwnkhe boni bwsarok khoroktham chwla mamang naithok naithok. Hinkhe obo khe bwsai. Hinkhe obo hwnkha khe bini takhuk bukhukrok. Hinkhe chwng bo bui ringkha hinkhe tongmaya ta ko. Omo hai rokno tini o jaga naidi koijana jibon nosto wngkha, oboni jibon nosto wngkha. Bini bo, bini bo buma buphani maya manliya. bo bo bihikni maya manliya. Oro je chaijo nang tongrakha. Jibon nosto wngkha. Omo hai khe mang bo oni jaga thang khai wngkha khe bono khe hai phiyogwi tonman de cha. Hai bagwi bui ringkha hwnkhe chwngbo lachi phano kirim. Omo rok twi rokno khe somaj rok. Chwngno mang dos, o tisanai rok mang dos ta ma phunuk po somaj sitra po. O buini jibon nosto khainai rokno khe romwi waisabo swngya tangwi norok hai wngkha. Karon tamo? Satokjagwi de phai, bujagwi de phai. Nokni ongkhormani karon ni tangwi mas phano swngya ang. Om sibo ano mai singsa bwle ang ba. Morok do norok mokol baithang nukla ang tini phunukna muchungya phano bong mwkhang ma phunugo. Je nogo tongwi cholijak tongnai rok. Phai nai phaidi. Buini nukhung nosto wng tongmani. Somaj no baki thik khaina omorok no bo chesta nadi. Hai naisigwi nai. Ta tisa bai sidi omtwi rok lachimi singsa, somaj o lachimi singsa wngo hai rok. Mo bai samo bai simi ya bwle na. Ang khe omtwi rok no nongkhorwi naidi. O chwrai rok horo ama hinwi hwnna. Mui kothok sab songsa rwnai bongno. Sab thik moti tuku rwnai. Tabuk mwlang kwlang khabainai phwrwngjakya chwrai hinkha khe. Omtwi chwrai rokno khe tamo jibon haino dam sara khe ri bai sinai kebo khel khaini kwrwi kha. Hai diba o chwrai rokno tabuk naini twi tong. Borok tongna haino. Bupha tang, bupha do samung tangna thangno. O bwswi hamya kwlai kha kheno songwi chanai kwrwi. Haino sombai dangjak bwsa haino yak haduli nangjaja. Kamchwlwi suja suja jaya haino geregwi thulaijak haino chalaijak ta. Ahai ma hinkhe ang bwswi ba pha phaikhe ani baino nainani pha phaikhe nuk phaita. Hinkhe ba agi bwswi tongphuru hinkhe ba twi tukurui o sap sago tono thok phului tono. Hinkhe abono se naisikya. Phwrwngjagwi se buma bupha tongo, kaham khe phwrwngjagwi se borok rok rwngya khe buma bupha kwrwi borok kaham hai sai de mano. Tini mairung phaisani bagwi bajarni lerkha bwsaino hwna bo nangya. Masa se ma tongya, samung onek khlaimani bo kom. Bwsai mang samung khlaio, bono kam khlaio, rang rwphaio, bo khatio, bo sai sachwngno yang yang bazar thana hinkhe bwsarokno bo saya, bwsaino bo saya, bo tep saka thangkhe, ahai khe mang bo lalai thango. Ekdin Kali mwtai oro phurchacha mela jatra tep nokhorwi thango bo. O parani bumung kisa sai sidi elakar so. Chini bo Ramnagar ta, elaka Ramnagar ta. Para khe? Rampodo. Acha. Hingke nini bumung sai sidi kisa. Ani bumung khe Robi Rai. Robi Rai. Acha. Hingke o bwrwini boyos hingke bwswk wngkha na? Bini boyos hingke tobo 28 bosor wngkha na. Ani boyos hingke 31 kakha. Khajang takhuk tei bukhuk o pura gothona naimani pore norok tamo bujikha tamo uansukha norok bobo kisa swngya wngthung tini bike chwng chini jotono hambai.